Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta karim min Qur'anil karim wa ma nasitu min al-ahadits an-nabawiyah wa 'allimni ma jahiltu ya jalal wal ikram. Dan mengurusi hari-hari berpuasa bagi kaum sekalian yang kasih sekalian. Alhamdulillah, syukur yang kita berikan kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat-Nya, nikmat yang terbanyak yang diberikan kepada kita. Salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, para sahabat serta orang-orang yang mengikuti mereka sehingga hari kiamat. Tuan-tuan, puan-puan semua yang kasih sekalian. Ya, alhamdulillah pada malam ini Allah SWT meminta bagi kita dalam satu majlis yang sangat mulia, di tempat yang sangat mulia, memperkatakan satu perkara yang sangat mulia, ilmu yang sangat mulia, iaitu sabda Nabi, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah hak yang terbesar yang perlu kita tunaikan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, yang kedua, kita perlu kasih cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita kena ikut dan kita kena banyakkan menyebut dia dalam bentuk selawat. Kalau boleh kita sampaikan. Untuk ikut ni tuan-tuan dan puan-puan, kita kena faham apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang ditafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. An-Nahl ayat 44. Dan kami telah turunkan kepadamu wahai Muhammad zikr. Zikr ini adalah Al-Quran. Kami turunkan kepadamu Al-Quran untuk apa? Litubayyana, untuk kamu perjelaskan, bagi bayan, bagi tauhid, bagi tafsir, bagi syarah linnas ma nuzila ilaihim, yang diturunkan kepada manusia. Apa dia? Al-Quran ditafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk percakapannya, sabdanya, dalam bentuk perbuatannya, dalam bentuk diam Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu maksudnya perlakuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebab itu kita sebut hadis ini ialah kullu ma udifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn. Semua yang disandarkan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada percakapannya, qaulnya, dia panggil as-sunnah qauliyah. Ya, as-sunnah dengan al-hadis ini sama maknanya. Bukan kita. Al-hadis an-nabawi sama dengan as-sunnah an-nabawiyah. Ya. Kalau qaul ini perkataan ataupun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini namanya sunnah qauliyah, dan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sunnah fi'liyah, dan juga takrir, diam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya diam itu perlakuan Nabi mengaku perkara itu, memperakukan perkara itu, boleh, harus dan sebagainya, ataupun bahkan wajib kalau ada sekiranya hadis-hadis ataupun dari nas yang lain yang dikatakan itu wajib. Jadi ini mengenai as-sunnah taqririyah. Jadi sangat tidak betul lah orang yang tidak mau pakai hadis, tak mau berpegang kepada hadis ini. Tak kira lah golongan jemaah Al-Quran ke, golongan anti hadis ke dan sebagainya. Kenapa? Kerana jelas Allah SWT perintah, Allah SWT sebut di dalam ayat 44 surah Al-Nahl ini. Untuk apa? Itu bayyana lin-nas, untuk kamu terangkan kepada manusia. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah orang yang paling berhak mentafsirkan Al-Quran itu. Ya, selepas Al-Quran mentafsirkan Al-Quran, itu ayat mentafsirkan ayat, maka orang yang paling berhak mentafsirkan Al-Quran ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hadis mentafsirkan ayat. Kalau tak mau pakai Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak mau pakai sabda Nabi, hadis Nabi, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti dia pergi cari Nabi lain kan? Hanya agama sendiri, bukannya agama Islam yang dibawa oleh Nabi
Sebab itu pentingnya hadis ini. Rujukan kedua selepas Al-Quran Al-Karim bagi ahli sunnah wal jamaah, bahkan bagi agama Islam itu sendiri. Jadi alhamdulillah pada malam ini kita sambung lagi kuliah kita, yaitu babun nahi an ida'atil mali fi ghairi wujubihi allati adina asy-syar'u fiha. Bab larangan dari kita menyediakan harta pada jalan yang tidak diizinkan syarak. Maksudnya apa? Kita bazirkan, kita belanja pada tempat yang tidak sepatutnya, sama ada melakukan yang haram atau yang makruh atau yang sia-sia. Dilarang oleh syarak sebenarnya. Ya, ada larangan yang berdosa, ada larangan yang tidak disukai dalam makruh, tidak disukai dalam kata lagi, ataupun yang sia-sia. Baik. Kenapa tuan-tuan dan puan, pertemuan yang terakhir dulu kita sebut harta ini, kalau dalam Al-Quran disebut al-khair. Kalau disebut al-khair dalam Al-Quran, maka merujuk kepada harta. Khairun itu apa maknanya dalam bahasa Arab? Maknanya kebaikan. Jadi ini Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan kalimat khair, namanya harta ini disebut dalam Al-Quran. Dan banyak hukum hakam yang bersangkut paut dengan harta ini. Ya. Dan hatta zakat itu sentiasa disebut dengan sembahyang. Aqimus shalah wa atuz zakat. Aqimus shalah wa atuz zakat. Dirikan sembahyang, berikanlah zakat. Ya. Sentiasa sembahyang untuk pemeriksaan rohani kita dan zakat untuk membersihkan harta kita. Gabungan dua ini, insya-Allah barulah selamat. Kalau tidak pun nanti kita tidak selamat. Zahir batin kita tidak selamat. Ya. Akan ganggu juga rohani kita, hartanya. Oleh itu banyak hukum agama yang mengenai harta ini dilarang. Yang lain-lain Allah Subhanahu Wa Taala tadi satu saja, tapi bila harta ini tadi dua. Bagaimana kamu dapat? Di mana kamu infak? Kamu belanjakan? Dua. Ya. Jadinya kena berhati-hati tentang harta. Baik. وعن وراء كاتب المغيرة بن شعبة قال أملى علي المغيرة في كتاب إلى معاوية رضي الله عنه. Daripada Warraq ini ialah penulis kepada Al-Mughirah, sahabat Al-Mughirah bin Syu'bah. Sahabat Al-Mughirah bin Syu'bah ini seorang yang sastrawan, ada bijak, boleh baca tulis pada zaman itu, masuk Islam waktu peperangan Khandaq, dan terus serta dalam kejadian Hudaybiyah itu beliau adalah salah seorang yang menyertai kejadian Hudaybiyah yang ada 1,400 orang, ya, yang dipanggil Bai'ah Asy-Syajarah ataupun Bai'ah Ridwan. Ini sahabat-sahabat, antara sahabat-sahabat yang terutama. Ya. Mula-mula 4 orang sahabat itu, mula-mula seorang sahabat itu Sayyidina Abu Bakar, itu 3 orang lagi Khulafaur Rasyidin, setelah itu 10 orang yang syurga, setelah itu 13 Ahli Badar yang turut serta dalam perang Badar, kemudian yang turut serta dalam perang Uhud, yang turut serta dalam perjanjian Hudaybiyah 1,400 orang. Itu dia punya susunan ke seniority sahabat. Seniority lah, kekanan para sahabat. Ya, ada meriwayatkan hadis 136 hadis. Meninggal dunia pada tahun 50 Hijrah. Ini Al-Mughirah bin Syu'bah. Jadi jelas berdasarkan kepada hadis ini, sebenarnya dokumentasi terhadap hadis sudah ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Qala amla 'ala al-Mughirah amla
fi kitabin, dalam satu surat, ila Muawiyah, kepada Sayyidina Muawiyah. Muawiyah dan sebenarnya Muawiyah bin Abi Sufyan, Sakhar bin Harb. Abu Sufyan itu nama sebenarnya Sakhar bin Harb, ya. Radhiyallahu anhu. Disebabkan di sini tulis orang dia ila Muawiyah, dari sebelah radhiyallahu anhu. Kalau dia buku Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu, ya, Muawiyah. Jadi anak-anak yang bernama beliau ini, ya, adalah tokoh agak kontroversi, maka kita perlu berhati-hati dalam mengambil sikap. Kadang-kadang kita dengan sahabat ini kita perlu lebih bersikap berkecuali, ataupun kita bersikap tidak komen apa yang berlaku di dalam para sahabat. Ya. Pada minggu lepas ada seorang sahabat tanya kepada saya mengenai ada krisis-krisis yang berlaku dengan antara para sahabat. Jadi bagaimana kita mengambil sikap? Ya. Saya sebutlah apa yang disebut oleh Imam Ibn Ruslan dalam Matan Zubah mengenai apa yang berlaku di dalam para sahabat itu, bagaimana Ahlussunnah wal Jamaah mengambil sikap. Dalam Matan Zubah tersebut, ma jara baina as-sahabati naskutu anhu wa ajra al-ijtihad musbit. Apa yang berlaku di dalam para sahabat kita lihat dan kita sabitkan bahawa perkara itu adalah perkara ijtihadi yang kalau betulnya dua, salahnya satu, dapat pahala. Selamat kita. Kalau kita pergi masuk lebih dalam, lebih jauh dan sebagainya, maka kita tidak boleh tidak nanti akan memihak, kemudian kita akan bersalahkan, kita akan hitam, kita akan bila sebut Sayyidina Muawiyah saja, kita radhiyallahu anhu kita sebut. Benda lain yang kita sebut, bukan Umar radhiyallahu anhu, lain. Kita sebut kalau ada, ya ada. Jadi hati-hati. Kadang-kadang sentimen Syiah masuk melalui sengketa atau perselisihan para sahabat ini, ya, masuk situ. Cara dia nak memenangi hati, cara dia nak tahu, ya, hati-hati. Jadi Muawiyah radhiyallahu anhu ditulis. Maksudnya semoga Allah meridainya. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul fi duburi kulli salatin maktubatin, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut selepas setiap kali sembahyang maghrib, salat maktubah maksudnya salat mafruḍah ataupun wajib yang wajib. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nah, ini yang disebut dalam hadis itu. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah, yang ditujukan peribadatan dan ibadah berabdian diri kepada melainkan Allah Subhanahu wa taala wahdahu la syarikalah, yang esa, yang tidak ada sekutu baginya, dan baginya adalah kerajaan memerintah langit dan bumi ini, dan baginya segala puji, dan dia Maha berkuasa pada tiap sesuatu. Tidak ada siapa yang boleh melarang, menahan apabila dia mahu memberi, dan tidak ada siapa yang boleh memberi, menganugerahkan kalau dia larang, dia tebak. Dan tidak ada yang boleh memberi manfaat melainkan apa? Melainkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa kataba ilaihi annahu kana yanha an qil wa qal. Jadi, ya, Warra diperintah oleh Al-Mughirah untuk tulis surat kepada Muawiyah menyebut hadis ini, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut bacaan zikir ini selepas sembahyang. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima
a'taita wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Wa kataba ilaihi annahu kana yanha, dan begitu dia Warrad menulis dalam surah itu bahwa Nabi SAW melarang daripada qil wa qal. Qil ini, qil dikatakan, qal dia mengatakan, maksudnya qil wa qal, kata-kata cerita-cerita tentang hal-hal orang atau pasal gosip, ya, begitu begini, sesuatu yang tidak dapat dipastikan betul atau salahnya, cerita dia antara riwayat kita. Dilarang oleh Nabi SAW. Kenapa? Yang pertamanya kena periksa dulu sumber berita itu betul atau tidak. Yang keduanya, kita digalakkan supaya sibuk tentang diri kita sendiri, bukan sibuk hal orang lain, orang itu orang ini begini. Tengok kita itu sendiri. Yang ketiganya, bila banyak cakap banyak salah, bila banyak salah banyak dosa, bila banyak dosa masuk neraka jawapannya. Jadinya elakkan daripada qil wa qal ini. Sembah tak ada suara, maksudnya tidak ada arah tujuan, tidak ada motif, lawa itu saja. Baik, wa idha'atil mal, dan apa? Dan menyia-nyiakan harta dilarang oleh Nabi SAW. Ya. Wa kathratis su'al, dan banyak bersoal. Ini mungkin, ya, kalau minta dengan manusia pun soal juga. Kalau bertanya, ya, bertanya pun soal juga mungkin, ya. Kathratis su'al, itu soal mal, jadi kita minta harta, minta sedekah dan sebagainya. Jangan minta sangat, ya. Jadinya pertamanya apabila kalau sekiranya dah kaya, dah ada, minta juga, ya. Lepas itu ada cerita tidak. Apa itu ataupun soal apa? Soal tanya. Ada beberapa kemungkinan dilarang oleh Nabi SAW ini. Yang pertama, di zaman Nabi SAW, jadi banyak tanya, kemungkinan nanti akan daripada tak wajib jadi wajib. Tanya, Rasulullah SAW suruh haji, tunaikan haji. Tanya, sekali setahun ke Rasulullah kata, kalau aku kata sekali setahun wajib dah hukumnya. Jadi jangan tanya, buat saja. Itu maksud, kemungkinan maksud yang pertama dilarang tanya. Yang kedua, bertanya orang ni yang banyak sangat. Artinya melebihi hak, bukan tidak boleh bertanya, ya. Tapi melebihi hak masuk qil wa qal. Wa kana yanha, macam apa ni, satu dan satu macam yang ditanyakan oleh Bani Israil apabila Allah SWT memerintahkan mereka menyembelih lembu dalam satu kes pembunuhan, maka mereka pun bertanya lembu macam mana, warnanya apa, bawa baju atau tidak, begitu begini, macam-macam tanya. Dia tanya itu untuk apa? Bukan untuk dia nak buat, kalau bolehnya untuk dia elakkan mereka itu. Kita ambil hal lain lah. Tanya pula kata, mudah cerita. Sembilan kambing pula lah, misalnya. Dia nak gitu. Jadi susah. Dia bukan bertanya untuk tahu, Kalau bertanya untuk tahu, disuruh, digalakkan, diperintah. Miftahul almi as-su'al. Kunci ilmu itu ialah bertanya. Fas'alu ahla dzikr in kuntum la ta'lamun. Allah perintah dalam Quran. Maka hendaklah kamu bertanya dengan orang yang mengetahui jika kamu tidak tahu. Ini dipuji. Bertanya bukan menyoal. Ada
soal ini kadang-kadang dia tahu kan dia uji sekali ustaz ni. Misalnya itu soal. Nah, kalau bertanya, disuruh masuk dalam fasalu ala dzikr in kuntum la ta'lamun. Disuruh bertanya, dia nak tahu. Ataupun kalau lebih sikit tak apalah, misalnya kita nak beritahu orang lain, tak apa juga, ya. Nak beritahu orang lain dan yang nak pekerja orang lain, nak beritahu orang lain. Kita tahu dah sebenarnya. Tapi kita tanya juga, nak berkongsi supaya makmum juga tahu isu itu. Misalnya, apalah. Tapi kalau sudi ke, mungkin baik sampai awal. Nah. Wa kana yanha, dan adalah Nabi SAW itu juga meneguhkan daripada hukukil ummahat, terhak kepada ibu. Kenapa disebut ibu di sini secara khususnya? Karena ibu ni lebih lemah misalnya, lebih banyak kepatuhan dia dan lebih mudah berlaku derhaka itu, berani melawan itu lebih mudah. Alhamdulillah, ini anak lelaki dah. Kalau ayah ni, ayah kena dapat ayah bekenya, ayah tak kalau saya dorong tegak itu tak berani. Ayah kata lah tunduk lalu, ini nak awal. Ayah tapi kalau mak dia, mak kata dia kata B C D E T, B A T sampai T sebut. Lawan. Itu dikhususkan. Dan derhaka kepada ibu, derhaka kepada ayah juga dosa besar. Kenapa? Redha Allah SWT bersangkut paut dengan redha kedua ibu bapa. Ma ridallahu illa fi ridha'il walidaini, ma baqa'ul kaunu illa bi hananil abawaini, bi hananil abawaini. Dulu cik-cik dulu kita nasyid Allah. Dia kata Allah SWT tidak redha kecuali kita redha dua ibu bapa. Dia tak apa. Yang kita sebut ada beberapa perkara yang tidak boleh dipisahkan. Mesti buat dua-dua baru Allah SWT terima. Salah satunya apa itu? Aqimus shalah wa atuz zakat. Tak dipisahkan dalam Quran. Ati Allah wa ati Rasul. Taat pada Allah, taat pada Rasul. Dan yang ketiga, anishkurli wal walidayk. Bersyukur pada aku, bersyukur bagi aku, bersyukur pada Allah, terima kasih pada Allah, dan kena berterima kasih pada dua ibu bapa. Kena buat dua-dua. Besarnya hak ibu bapa ni terhadap anak-anak, terutamanya ibu. Bila ditanyakan kepada Nabi SAW, man ahaqqun nasi bisuhbati ilaih, siapa yang perlu aku rapat untuk aku buat baik, untuk aku jaga dan sebagainya. Nabi SAW kata ummuk, thumma man ummuk, thumma man ummuk, thumma man abuk. Siapa? Ibumu, tiga kali Nabi SAW sebut. Kenapa? Kerana besarnya hak ibu itu. Mengandungnya susah, menyusunya susah, jaganya susah, gadai nyawa dan sebagainya. Maka dilarang yang Nabi SAW sebut secara khusus hukukul ummahat, terhaka kepada ibu. Baik. Wawadil banat, dan Nabi SAW larang menanam anak perempuan hidup-hidup. Ini menjadi adat kebiasaan setengah Bani saja ya. Di zaman jahiliyah dulu mereka tanam anak perempuan hidup-hidup. Wa idza busyira ahaduhum bil untha, apabila diberi kabar gembira kepada mereka tentang kelahiran anak perempuan, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, menjadi hitamlah muka mereka, maksudnya hitam, merah, marah, wa huwa kadhim, dan dia sangat marahlah yang perempuan. Kenapa? Dia nak anak lelaki. Sampai hitam ke muswaddan, artinya apa? Merah padam sampai hitam. Dan dia lari menyuruh
tak mau jumpa dengan manusia. Ayumsikuhu ala hunin aw yadsuhu fit turab. Bukan oleh yadsuhu fit turab. Apakah dia nak biarkan hidup dalam keadaan dia menanggung hinaan, ataupun dia nak penamkan dalam tanah? Allah SWT sebut gambarkan orang yang dia itu yang menanam anak hidup-hidup ini. Ya, antaranya ialah Bani Adi ini Bani kepada Sayyidina Umar Al-Khattab. Tapi riwayat mengatakan bahawa Sayyidina Umar Al-Khattab menanam anaknya hidup tak betul. Tapi kabilah ni memang menanam anak hidup-hidup. Kenapa? Dia kata takut fakir dan takut menanggung kehilangan perempuan. Seorang datang pada Nabi SAW sambil menangis, tanya pada Nabi SAW, apakah Allah SWT akan ampunkan dosa dia? Nabi kata, dosa apa? Aku di zaman jahiliah bunuh anak. Balik rumah, anak, isteri dah bersalin tanya anak laki ke perempuan. Isteri dia kata perempuan lah. Masuk dalam bilik pak, dia tarik sanjak yang berarti yang ada dua mata yang sangat tajam. Dia tikam anak dia sini, dia tarik sanjak itu. Allah mengecil darah daripada isteri dia. Menangis sahabat, kata aku bunuh anak aku hidup-hidup, apakah Allah SWT akan ampunkan? Rasulullah kata Allah akan ampunkan dosa yang telah lepas apabila Islam satu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah akan mengampunkan sekali. Dia menangis lagi teresak-esak. Dia kata aku bukan bunuh seorang saja Rasulullah, aku bunuh dua. Apakah Allah SWT akan ampunkan dosaku? Kali kedua dia balik rumah, isteri dia bersalin. Dia kata anak laki kita perempuan, anak laki atau perempuan? Kata si isteri dia dah tak sanggup lagi nak berterus. Dia kata laki lah. Dia pun cepat-cepat keluar, dia bertemu dengan pemuda Bani Adi. Dia kata lahirlah sudah pahlawan kita, satria kita, orang yang akan membela Bani Adi ini. Sudah lahir, hero aku. Dan anak itu dipilih, dia besarkan tanpa dia tahu sebenarnya anak itu perempuan. Ya, waktu zaman ini boleh ke kita zaman ini kita dukung anak kita. Di zaman dulu orang tak dukung anak. Zaman jahiliah orang tak dukung anak, dia tak mencok, hilang. Jadi lembek. Orang tengok dukung anak, jiwa anak kan. Tak cara. Itu zaman dulu. Itu ada dalam kitab kelebihan menjaga mendukung anak. Ya. Yang seorang datang pada Nabi SAW menyebut, aku ada 10 orang anak. Seorang aku tak pernah cium. Rasulullah SAW kata, aku nampak di mana? Allah SWT tak dapat keramat anak hati kamu. Aku nampak di mana? Jadi zaman itu bila anak dia 3 tahun ini, dia pun mula berlatih main pedang. Tapi kalau nak salin lamping ke, itu maksudnya ya, nak salin lamping ke, nak mandi tak main, nak dukung-dukung, nak cium-cium tak main. Tapi dia latih naik kuda ke untuk pahlawanan. Waktu berlatih main pedang, anak yang umur 3 tahun baru boleh bawa pedang. Apa anak kecil? Kecil situ. Budak apa lagi buka. Barulah dia tahu pada hari itu anak dia sebenarnya perempuan. Dia masuk ke dalam rumah, dia ambil cok, cangkul. Oh, ini tahu yang anak dia. Bawa ke tengah barang pasir, dia gali barang pasir itu, gali. Dan si anak ni bertanya, abang nampak apa? Ayah nampak apa ayah? Sambil buangkan pasir yang melekat di janggut dia. Tepi sapu-sapu debu yang melekat di kuburan ayah.
Gali makin dalam, bila makin dalam, anaknya permainan apa yang kita nak buat ayat kita kepala pasal ini. Jadi ditarik anak dari kolok jatuh dalam lubang dari kampus. Anak itu jadi ayah. Sampai kata kampus. Dua dari rumah. Kenapa? Karena zaman ini bukan buat benar-benar. Inilah oleh Nabi SAW. Tidak suka dengan kelahiran anak perempuan ini adalah sifat jahiliyah. Sifat jahiliyah. Saya bawa kita pergaulan senang tentang ada satu cerita yang menarik yang diriwayatkan. Dia kata ada seorang pemimpin Arab itu yang gelarannya Abu Hamzah, kunyahnya Abu Hamzah. Dia berkahwin dengan seorang perempuan dan akhirnya lahirlah anak dia. Lahir anak dia anak perempuan. Dia tak balik umur. Dia umur setahun. Cukup setahun itu dilalu depan rumah dia dengan isteri dia bersyair. Dia kata ma li Abi Hamzah la yatina lazallu fil bait alladhi yalina rabbana alla nalid al banina tallahi ma dhalika fi aydina wa innama naqtuf ma utina. Abu Hamzah itu dia kata tak kata-kata dengan kami mungkin dia ya duduk rumah sebelah tak balik rumah. Kenapa? Marah kami ini melahirkan tidak melahirkan anak lagi. Demi Allah itu bukan urusan di tangan kami. Kami hanya mengambil apa yang diberikan kepada kami. Lalu barulah tersedar Abu Hamzah ini dan dia masuk ke rumah dan dia peluk isteri dia, peluk anak dia dan menerima qadar dia dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, apabila Imam Ahmad rahimahullah taala dia beritahu lahir anak perempuan begini. Dia kata apa? Ulidat al-inas ulil anbiya. Jadi dilahirkan anak perempuan itu bagi anbiya. Para nabi ini namanya anak perempuan. Kadang-kadang kita Muhammad SAW itu empat anak perempuan dia. 3 orang itu lelaki semuanya meninggal dunia waktu kecil. Ibrahim itu umur 16 bulan dia. Umur kecil. 3 orang, 4 orang perempuan itu hidup. Dan meninggal 3 orang meninggal dunia sewaktu Nabi SAW masih hidup. Kemudian terakhir Siti Fatimah beberapa bulan selepas itu. Dan kalau perkara itu ada di tangan kita, ada di tangan Nabi SAW, kenapa Nabi tidak boleh saya kata itu kan begini. Ada yang mengatakan tak pandai dia kata. Dan tak pandai dia kata. Lahir anak perempuan pelaku tak pandai. Letihnya dia pandai hanya lah. Misalnya yang sebut tu orang terpelajar yang saya kenal. Jadinya dalam surah Asy-Syura Allah sebut lillahi mulkus samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u 'aqima innahu 'alimun qadir. Bagi Allah Subhanahu wa taala itu kerajaan langit dan bumi. Dia mencipta apa yang dia kehendaki dan dia memberi, menganugerahkan kepada yang dia kehendaki perempuan. Dia beri anak perempuan. Disebut perempuan itu dalam ayat ini. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, dan Allah SWT berikan kepada orang yang dia kehendaki lelaki. Atau Allah menganugerahkan jenis lelaki, jenis perempuan. Itu adalah anugerah Allah SWT. Allah nak bagi kembar, Allah nak bagi lelaki, dua lelaki, seorang lelaki, seorang perempuan. Itu hak Allah SWT. Wa yaj'alu man yasha'u 'aqima, dan dia menjadikan siapa yang dikehendaki aqimah, artinya mandul, tak ada anak, atau banyak berluka-luka melempar Allah, tapi anak tak ada seorang aku. Allah SWT menghendaki begitu. Liman yasha,
Innahu alimun qadir, sesungguhnya dia maha mengetahui dan maha berkuasa. Dah hak Allah Subhanahu wa taala, anaknya anugerah Allah Subhanahu wa taala, bukan kita pandai buat tak pandai buat. Ya. Tak betul tu. Baik. Ya. Pandai buta, pun macam-macam usaha dia. Tak dapat anak juga. Ada buta-buta juga. Tak dapat anak juga. Ya. Rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa man'in wahad, dan melarang daripada apa? Daripada enggan melakukan sesuatu yang mesti dilakukan, sesuatu yang patut dilakukan. Kalau kena membayar zakat, kena bayar zakat lah. Kalau waktu itu kita mampu, kita apa semua orang yang kita tolong, kita tolong lah. Jangan tak tolong. Namanya orang yang nak berhutang dan sebagainya, kalau kita tahu memang dia dalam keadaan yang sangat susah dan tertekan, kita bantu, kita mampu. Wahad, had ini